Bliadhna mhath ùr dhuibh uile, a chàirdean. Tha an teachdaireachd againn a' tighinn thugaibh bhon an taobh sear, Stafainn, ann an ceann a tuath an Eilein Sgitheanaich. Is dòcha nach robh fios agaibh, ach 's e Bliadhna nan Sgeulachdan a tha sa bhliadhna seo, 2022. Uill, tha sgeulachd againn dhuibh agus sgeulachd iongantach cuideachd. Thigibh còmhla rinn dhan a' Chàrn Bhàn anns a' Ghearradh Fhada, far a bheil Dùghall Ros a' feitheamh rinn air latha brèagha geamhraidh. Thigibh. Seo agad sinn, Bosag a' Chàrn Bhàin, ceann a tuath Ghearradh Fada, air a shrìochan mu dheireadh dhen bhliadhna. Tha sinn nar seasamh air arc-eòlas an seo. Sin càrn, seo agad Càrn Bàn. Dìreach an àite a tha sinn nar seasamh. Shìos gu h-ìseal, 's e Lag na Sailean an t-ainm air an àite sin. Chan eil fhios agam cò às a thàinig an t-ainm sin. Lag na Sailean. Tha stòiridh iongantach ceangailte ris Lag na Sailean. Timcheall air a' bhliadhna 1800, bha luingeas-siùil air acair a-muigh anns a' chuan, agus bha boireannaich a' bleoghainn crodh abhus an seo, agus mhothaich iad do gheòla den fhear a' luinge agus ghiumair e gu tìr, agus bha na boireannaich a' smaoineachadh 's dòcha gun robh iad a' coimhead airson bainne no ìm no càil mar sin. Agus dh'fhuirich iad gun thàinig iad gu tìr. Nuair a thàinig a' gheòla gu tìr, mhothaich na boireannaich gun robh na daoine a bha air a' gheòla a' smèideadh orra, agus chaidh iad sìos a choimhead dè bha iad ag iarraidh. Ach mus do ruig na boireannaich a' gheòla, mhothaich iad gun ghabhadh na daoine basgaid bheag air an lèinidh agus ghiumraich iad air falbh. Nuair a thàinig na boireannaich a' bhasgaid, choimhead iad anns a' bhasgaid agus dè bha sin ach pàiste, gille beag. Ghiumraich a' bhàta air ais dhan an luinge agus thog iad siùil agus ghlabh iad, agus mar sin bha iad neo-aithnichte. Agus chaidh am pàiste sin air a uchd-mhacachd le teaghlach às a' Chlachan, agus thug iad Iain MacLeòid air a' bhalach bheag a bha sin. Agus chan eil mòran de na càirdean aige air fhàgail anns an sgìre san latha an-diugh, ach càirdeas air a dhol gu math fada às. Ach an fheadhainn mu dheireadh a bha mise eòlach air, 's e Màiri Thòmais, a bha a' fuireach ann am Bùrn na Creig anns a' Chlachan. Agus 's e fhìor-ogha dhen a' bhalach beag a bha sin a bha ann am Màiri Thòmais. Gu h-èibhinn, thug iad Fara an t-ainm air a' ghille beag a bha sin, Maois, agus lean Fara an t-ainm a bha sin airson 's dòcha trì ginealaichean às a dhèidh. Chan eil fhios agam dè bhliadhna a chaochail Iain MacLeòid a bha sin, ach tha fios agam gun robh, bha bùth aig athair anns a' Chlachan. 'S e, bha e a' creic min. Agus lean a' bhùth sin orra airson trì ginealaichean aig Bùrn na Creig. 'S e Tòmas Ruadh MacLeòid, 's esan an fhear mu dheireadh a bha a' coimhead às dèidh a' bhùth. Seo agad an lèinidh, tha e a' masgaid leis an leanabh agam. Lag na Sailean.